Followers ay ngayong sticker. Oh, dre sticker lo. Sticker ha, sticker. Sticker, sticker. Sige, sige. Unom ra mo, unom. Sige, sige. Few moments later. Mga criminology no, mga criminology students. Unsa year ninyo? First year si tarong mo eskwela ron mga pulis mo bunbuhon. Okay, sticker, sticker. Sticker, sticker pang namoy mga motor. Ah, sige, sige. Ang naka-follow. Salamat ha nya, ang ka-follow, palayo ko follow ha. Sige, sige. Sige, sige, salamat, salamat, salamat. Sige, soon to be policeman ha, punpuhon ha. Shout out. Sige, sige. Followers ay ngayong sticker. Oh, dre sticker, sticker lo. Sticker ha, sticker. Dapat. Sticker, sticker. Sige, sige. Unom ra mo, unom. Sige, sige. Bok. Isa lang? Ah, sige, sige. Matik. Lamat, lamat, lamat. Matik, solid followers. Matik, sticker. Sige, salamat tala, salamat. Sige. Laing followers na to no, mga snapping ang mga criminologist to, mga criminology intern, police intern or criminology intern? Ah, criminology intern. Sige, sticker, sticker. Aron, doha tag sa mo. Sige, sige, sige. Sige, amping mo, amping. Anak yun, helmet yun basta intern ta. Sige, sige, salamat. Sige, sticker tapos sa motor. Sige, salamat, salamat. Sige, amping, amping. Sa biyahe kay asa pa may biyahe ni Maron? Wala kung Tagbilaran. Tagbilaran? Oh, sige, layo-layo pa dahil. Sige, sige, amping, amping. Sige, salamat ha, salamat. Salamat po. Sige. Followers. Dol siya, salamat tula. Salamat, salamat. Shout out. Salamat ha. Sige, sige, sige. Salamat, tol, salamat. Ay, mga solid followers oh. Mga shout out, shout out. Asa ba si Janti Dol? Kadong mabisod. Ah, mga senior high? Oo. Ah, sige, matik, sticker. Sticker, sticker. Sige, sige. Sige. Motosiko. Sige, sige. Oh, sige, sige. Oh, nako sticker hatag ninyo. Dalo. Sticker, sticker. Ha? Oh, ipatapot na to sa amin. Dala, Dol, Dol. Salamat sila. Ah, sige, sige. Sige, sige. Shout out sa akong pinakagwapang uyab dira. Gawa sa pinakagwapang uyab kanang unsa pa may lain? Pan. Shout out sa akong mga customer dira nga solid. Oh, katong gusto magpatupi no. Nga gusto magpatupi dira bisitahan lang mi ninyo kami tulo dito sa Unos Barbershop at bang sa BQ Mall. Nya, Crostelco building sa una. Ah, sige, sige. Thank you. Sige, sige.